Wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? Beppe is siik. Witst noch dat de beppe fan Pykje juster siik wie? Se woe net mear fan 't bêd ôf en woe mar allinne litten wurde. Pykje wie dêr hiel fertrietlik oer en kaam earst Bear Boeloe tsjin en letter Wieke Wrotmûs. Bear Boeloe woe beppe in pot huning bringe. Mar beppe hâldt net fan huning. Tocht Pykje, wylst se trochrûn. Ah! Pipe Wieke. Ah, beppe siik? Wat slim. Goh. Mar eh, dêr, eh, dêr wit ik wol wat op, hear. En eh, ik, eh, ik, ik sil in moai skilderij foar har meitsje. Lekker abstrakt, mei felle kleuren. Dêr sil se fan opknappe. Pykje hat der in swiere mûts oer op. Abstrakt? Felle kleuren? Mar beppe hâldt hielendal net fan abstrakt en felle kleuren. Beppe hâldt fan lânskipkes mei mûntsjes deryn en fûgels en in blauwe loft. Ah, mar hoe moat it no? Dalik wurdt se noch folle siker fan alles. Hoi, Pykje. Dêr is Sipke. Wat is der mei dy? Rinst yn dysels te praten? Hoi, Sipke. No, beppe is siik, snapst? Oh, wat slim. No, mar dêr wit ik wol wat op. Ik sil har in lekker mieltsje wjirms bringe. Ha, dat is goed foar elk. Ropt Sipke út. Wjirms? Pykje is der mei oan. Wjirms? Mar beppe mei hielendal gjin wjirms. Se is al jierren fegetarysk. Yt allinne noch graach kerreltsjes. Ha, Pykje! Och ja, wat is wat, hé? Mei jim beppe. Slim siik ha ik wol heard. Dat is omke Willem. No, sit der mar net oer yn, hear. Ik haw in moaie sek appels foar har útsocht. Ja, as se dêr net fan opknapt, wit ik it net mear. Pykje seit mar neat. Mar se tinkt by harsels, Appels, appels. Beppe hâldt hielendal net fan appels. Parren mei se och sa graach, mar appels. Dan sjocht se mar even by beppe. En wat tinkst? Bentje, Bentje, sjoch ris wat ik allegear krigen haw. En elk hat west fan 'e middei. Sa gesellich. Ik haw in prachtich skilderij krigen fan Wieke Wrotmûs. In Bear Boeloe in pot hearlike huning. Sipke wie mei in doaske smaaklike wjirms. En Willem mei in sek fijne apels. Ik fiel my gewoan wer in stik better. Tsja. Snapsto dat no? Tsja. En foarearst lekker sliepe.